Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jenny Ariyanti, mahasiswi tingkat 1 Akper Dharma Wacana Metro. Di sini saya akan mencontohkan etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, gunakan sisi dalam siku untuk menutup hidung dan mulut guna mencegah penyebaran virus dan bakteri. Yang kedua, gunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut. Lalu, buanglah tisu ke tempat sampah dan jangan lupa untuk mencuci tangan. Yang ketiga, gunakan masker untuk menutup hidung dan mulut guna untuk mencegah penyebaran virus dan bakteri. Setelah digunakan, masker harus dibuang ke tempat sampah supaya tidak menyebarkan virus dan bakteri yang menular. Itulah beberapa cara etika batuk dan bersin yang benar. Bisa kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari untuk menghindari tubuh kita dari ancaman virus dan bakteri yang menular.